Ahanba maktada Salai Story Channel ki mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taramna oksabaga loinana ikokno na khurumjari. Ngasi su mayam gidamakta nungairaba wari macha ama puduna lakjari. Wari asigi mamingna Sagei onkhrabi eigi Nupi. Wari asibu ibirakbana Athouba Meetei. Wanglendu Jing hawa yonba potpham lomda jingwan batholali. Adubu wanglendu mamaidu khudaina khumli. Wanglendu dukanda pot leiri. Aduga atopa miyoi sing pot leiba changlakpara haina kiruk su yengli. Dukan mapu kunjona tamna. Wanglen nangbu kari logadabano. Kaka alu hawai thau khara loge. Kaka khara thuna pibiro. Wanglendu mi atai changlakpara haina khawangdu amuksu leidana yenglaga. Kaka ai namidang oina tholage ai amda jangake. Ahoi hoi ai na dom chada nangi chakhongi polam singdo thilhalage. Ahoi kaka ai changai kaka konjo da magi nupi ngan thoidu ko hori. Wanglendu mangol da tumina famlaga. Numit khudingi phongba pause amada tumina phaglaga yengli. Aduga khabar da tamna khamjilaga imung da tumina amuk changki. Thangna bayumgi sanayagi nupi me michana. Moi mapa ibungogi manakta amukta changlusi. Kari no khara hangbirusi. Khabar yenglaga leise. Magi wakhal amukta hongdoksi. Mani yarabadi khabar da hapasu hapnaba. Sanayaina mi thadolaga thialibasa. Masimata hana halakna khisano. Si somo thidi yadabagi thiriba haiduni. Mana chenkriba mi tudi. Ekhoina su khangedana. Khabar da kaida hapada sagai se jata ga doini. Laibak sharasana. Sagei jata ga dabagi sharu. Tuminda wasi lushinkibana fai. Matam changlasu tang tabadu khanglaga loire. Anirak mayum panbi nupibu wanglena karisu ngapi ga dawbana te handakti. Adu yaro yemapa. Angangani gisu khandaba yadi. Angangani gi khalagani aina hariba wasi. Anirak sienbigi macha oheloi ainasu. Nangna mamagi mahut silasu yai. As khangdreda onthokpani dago nongdamba nangi kumhaise. Matam se hingba yamna lure. Matam na nati mina luhan mani matam se hingba. Wangang na bagi matam oidri husik. Somda wanglendo imungda magi famungda macha ani duga sanari. Adubu wanglendi wakhal fumbang nana famungda famli. Jahi ahum surabi macha napi ahen bina papagi mobile du pairaga. Baba photograph se no oh haiba. Dada ibani baba da konsilaga photograph se. Macha ni pa ahal jahi manga suraba thoina. Baba photograph se. Baba wangango baba. Isa thoibe photo do noye ni tumna moba nang baba ware ba mapal de mi ama kaure itay mame mira itay ma ai leye ibunga mapal dam da thoglo nang da sausu yauri angang ani do imung da sana hauri wanglen do matai ma amadi mayam baga mangol da family memi da sana yai ma da yenglam laga wanglen da tamna khabar pause da hapaga thibana pharodrei bunga sanayaina ngai khomama nangi aduwa do kona tamna khanasi wanglen nangbu kana jingnaba legi ha tasau mana lubana tawu thabu aina kamaina khangdoino khanglasu ai khangdaba sana dum legi da tasau aina kana bu jingnaba ngambagi itik leidoino aduga amarom dasu jingnaba ngakta sune ado mi da taina rubadi yaro yata sa ayya wai ta sa kaino macha silaga sikra sira khanbana aige roibo wakhal oirakle imung da angangani da nokpagi makhol tabada wanglen imung da amuksu yengli nupa thokta bo wakhal kawi mado angangani se sanapona te wanglen noi ani na sak thombi sanana pokpana te angangani se sige haradi angang sikari poklam lino mama mai da thau haigano tanja se wakhal phathana bagi tanjani wanglen aikhoi hoji kari dawsige numit masingdi phana yamese tasau tamina dam lerasi ma halak basu ai pamtre ma halak laka aina mu loksin basu pamtre
ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯁꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯤꯔꯛꯑꯅꯨ ꯏꯇꯩꯃ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯊꯣꯏꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯩ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯅꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯜꯂꯤꯀꯣ ꯊꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯡꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯗꯦꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤꯀꯣ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯤꯀꯥꯟꯗꯦ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯃꯔꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯠꯅꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯆꯟ ꯀꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯅꯍꯟꯁꯤꯔꯥ ꯀꯧꯅꯤ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯌꯦꯡꯍꯟꯁꯤꯅꯤ ꯃꯆꯟꯗꯣ ꯃꯆꯜꯗꯨ ꯀꯧꯔꯨꯔꯦ ꯃꯆꯜꯗꯨ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯃꯊꯣꯏꯒꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯀꯥ ꯆꯆꯥ ꯅꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇꯣ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯒꯦ ꯃꯆꯟ ꯐꯖꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯎꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯆꯆꯥꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯆꯟ ꯊꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯩꯁꯦ ꯑꯁ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯆꯆꯥꯗꯒꯤ ꯀꯀꯥꯅ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯤ ꯍꯦꯟꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯣꯏ ꯆꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯆꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯀꯀꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯤꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯀꯀꯥꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤꯅꯤꯀꯣ ꯃꯆꯜ ꯀꯀꯥ ꯆꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯀꯥꯒ ꯆꯆꯥꯒ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯦꯟꯕ ꯇꯥꯟꯅꯔꯣ ꯆꯆꯥꯁꯨ ꯀꯀꯥꯗ ꯍꯩꯖꯤꯟꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯜꯂꯣ ꯑꯝꯇ ꯀꯀꯥꯁꯦ ꯆꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯕꯔ ꯄꯠꯊꯍꯜꯂꯣ ꯆꯆꯥꯅ ꯅꯣꯡꯃꯅꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯐꯧ ꯍꯥꯞꯄ ꯕꯣꯔꯥ ꯊꯨꯞꯂꯤ ꯃꯊꯣꯏ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯕꯣꯔꯥꯗꯨ ꯀꯟꯊꯣꯛꯄꯗ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯆꯦꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯤ ꯊꯣꯏ ꯁꯤꯅꯗꯤ ꯌꯥꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯐꯧꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯏꯇꯩꯒꯤ ꯑꯣꯇꯣꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯊꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝ ꯆꯪꯅꯤ ꯑꯗꯨꯏꯅꯤ ꯇꯥꯆꯧꯁꯨ ꯁꯦꯝꯗꯕꯤ ꯊꯝ ꯂꯩꯁꯦ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯁꯨꯝ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯅꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣꯃꯗꯤ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯍꯤꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯔꯦ ꯊꯣꯏ ꯆꯦꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯁꯨꯅꯔꯦ ꯁꯨꯐꯝ ꯅꯣꯝꯐꯝ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯤꯅꯔꯦ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯤꯌꯦ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯃꯌꯥꯡ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯆꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯕꯗ ꯍꯋꯥꯏ ꯑꯉꯧꯕꯗ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯜꯂꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯌꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯒ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯈꯛꯁꯨ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯅꯩ ꯃꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯆꯥꯎꯈꯠꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯋꯥꯏ ꯌꯣꯜꯂꯁꯤꯔꯣ ꯊꯣꯏ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯣ ꯉꯉꯛꯁꯝꯗ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯃ ꯍꯨꯛꯂꯒ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯍꯋꯥꯏ ꯆꯅꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯔꯛꯇ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯆꯠꯂꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯣ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯔꯛꯇ ꯏꯅꯦ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯂꯧꯕꯤꯍꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏ ꯃꯌꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯂꯛꯀꯅꯨ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯗꯦꯀꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯌꯣꯜꯂꯨꯆꯣ ꯕꯤꯍꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯕꯤꯍꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯨꯆꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯣ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯉꯥꯡꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯕ꯭ꯔ ꯅꯤꯄꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯪꯉꯨꯔꯅꯨꯗꯅ ꯌꯣꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯨ ꯑꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯌꯣꯜꯂꯣ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯇꯧ ꯇꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯏꯅꯥ ꯈꯨꯟꯕ ꯁꯥꯕꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤꯀꯣ ꯇꯝꯒꯗꯕꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯌꯥꯟꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯁꯨꯞꯆꯤꯜ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯥꯠ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯎꯠꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯏꯕꯨꯝ ꯁꯣꯏꯗꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤꯌꯥꯟꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯄ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯎ ꯃꯣꯔꯣꯛꯁꯨ ꯃꯤꯔꯝꯒꯤ ꯄꯣꯠꯊꯣꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ 이보 미테이세 하이파얌수 사바니니 이빠 이쁘나 말렘시다 미나 부톡나드링에이 에코이나 부톡드나 시즈나리보 뽀짜이 까야 아마 잉리스다 마밍가 똑라운 헥다 톤진비 덕드로 용사가세 미람다 강나르과가세 꾸이드리 마이테 에코이나 이한하나 시즈나람바 자바야바 진작 말렘 뿜바다 마삭 까야 아마 다크레 어허이 주미다모 미얀자싱디 콩레파 마품마 펑바다 셀라둠 딴바 호크레 ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯂꯧ ꯎꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯤ
Tha taruk amadi labukto leamna manghalaga adum thame. Aduga suba namba pamjaba suraga hingba pamjaba miyoi singina adugumba mafam amada mapa mapuna thambiramde. Ibo nahaksu sel pairamlaba lawin khol marang kaina leiramaba nahaksu lawin khol singdo leamna adum manghalaga thamni. Aisha samane nong fungan badagi sida sum nuksa yaraga leibasini. Aigi tolok phanglaga maral sadana ngawba pamba isa singduna yumda kari mata tawdana matam se tap taba makai manghalaga leiramdoini haujisu yumduda adu fare dana tawribadu yam phaiko mina haigi haisano karinguma nahaki thabaktuna mai paklakpa tarba mayangi matau tamba kari haiba nahaki mingdo wangling kauji tamo nahakna mayangi matau tamlaga angauba minai mana chatchatana pot yolamba wangkhaido tamo wanglen haibane aigi mingdo hoi hoi kaw tawri ni mingdo kaithel marakta bihari sadana mangakta ubak ama yalaga pot yonba chatlamba wanglen do ngasi di social media da viral oiduna bihari gi mahut sinduna asauba phida ama munba ngamkhre tabada mitei masadi amana batawdi thabakta mai pa khradine matau pang tamnidana asmai tawdana nangi matau tamba mangakta ubak ama yalaga bihari shaba mitei masa kaya ama lising muk tholak pot payon de yonarani anaidi na tom ta tek hona jadana sel khra tanjaram ban haksu mayam changdana nangi senda lambido pom hat hadok pirani ai bu khadang kayam koina nolro bazano na hadu leram jeni tamo ai tamo gi tungda famli adu tamo ai asai phawda jalukhige ho phare angam khara yon jawro ko somda sanaya gi nupi memi chado mapure baga watanari taso akhoi wangle gi thabakse yam phajadre kamai tawni thengnaba mi khuding noi wangle do bihari sahorena phagi wai kari wai hairakpada loire mana gi thabak yawge haido aidi mai shembagi thabakti yahoning de memi thabak suba su haidabane akhoi wangle do mana auto thogi sembi wa haribado ai sel phangbaga sembi ge tawbane aduda sel phangda leibasine adubu masunu pane kharsu tawsano honasano maru oise akhoi ne suri ba thabak tu nate sel tan badune akhoi ne maru oiri base khangdra daisu mathoina khara kesa naujan leiba pamjabaga mana haijadabagi wani akhoi wanglen tawri base pamdi pamjaram loi ai khangeba mana tawrisi adu oiragana ma su sel do khara talaga wanglen gi mateng pangsilo hairodana luri base thabak tu nate ko mama sel duni sel haibasidi chamani mama doctor engineer singna suraga phanglakpa sel duga apu masa ko loroga phanglak toriba sel duga sel gi sel chamani masida sumaina sel tanba haiba lekti tanjadu da moi ani gi wari taramba manba nupi ama yum ani karaktagi chatkiba memi chana haifet uhawi moi mapa akhoi mathoi takraba male hauji dubu akhoi majan natrane nacha nupi do nati akhoi mathoi ni oishanu kedaruge dubu mama kaidabu nate mapa ibani nangang bada taba khotpa nungai taba waga yaukhrajalo kari wabu ngangna khigine khoyani bo mana tabada nungai taba yaukre hairesu aidi magi afaba ngakta haisine khudingmak afaba ngaktani hairi ngangli basingdo machando yum karaktagi ima nai sasada kai hairage chasada bhajide yam sahawe namaga kai wari nodi khar sane adubu sanari bu wari do watana bani hayo nadom jada sawbogi mahut watana silaw hayo nadom jada sanayai do mafi kalaga hawali ya ji fawbadi chakhot mina di fawbadi mateng pangnaga dabane masida nupa nupi lekte nupa khudima nungai yai faraba nupi loina thigani haiba leitabani memi nupi du yum dalalaga awada patana dana nungai minana ba hona minaba yai nupa na nupi thirise chak thongnaba angang poknaba nate memi hingminasi leiminasi haibagi dama aikhoina nupi thibani sudana nomdana yam nungai na mawoiba pamagana atopa ama amuk yengroi mause atopa nupa yengsu yengkhini ai khangi maramdi masigi mause wanglende mari chakri yam tawi awada ba yam hange apen penda yam wakale
Sanayai do nok laga. Mama. Hui na mamay hairaktraba. Hui dugi manak to sang lurano. Aduga haudong no mamay hairaklaba. Haudong dugi manak to su jangbi urano memi. Sanayai do. Magi yada na kham laga lairi ba okto manak to chang laga. Paktharaga kari kari no yengi. Namidang ni. Mathoi du wanglenda khonjal tamna kosi ko na wangangli. Wanglendi ing tap sabani na chin ikhum khumte. Mathoi du khonjal tamna wanglenda. Tatwa. Nangi bihari sabada. Yungi mina uye. Nang mayang matau tamdradi silantan fam amata leitro. Ite yaw to sisu napi maraksida. Okto mahipan bangai dogi yo iro napi maraksida. Tazaw shel fangaga siyang bangai bado. Matam mangena chaline igi thabak sisu. Anganga ni surabani tatwa. Hawai mangal yolaga isa siyang bayaba nate. Thengnaba imanabi singi mamangda ayam ikai jay. Thoi. Nangi damo ikai bi iba makhoina. Nangi mating di panglambra. Kari panglabage. Minong maisaki na hingano. Ay na migi mating panglaga. Mido na haiba ay inbadi ay. Adubo ay gi pot so lebidaba. Aduga mina so ay gitawjariba angamba sendalambi sida amung noknaba. Afabadi amati yaudaba. Pattaba ngakta amuk khanani na biriba wadada. Nang na igi thawna michangda legadra haiga. Ay gi pukning thawna amuk hatpiribani ne. Tatwan. Adoy wanati. Mayangi pot yon matawda. Madu khaktang tamgano haijabani ba. Se, saurano. Ching afaba lebra. Ay sak thongdok na batawge. Wanglendu saurapna. Leite. Ariba khrada adum thong. Tatwan. Kaino. Adu amna isaw langin duba. Chaka thongkiroi. Tatwan gi manakta ngakta phamge. Phambe yade. Mobile da video nambige. Mobile da. Camera yawba mobile nate egido. Tatwa, nang kedarage. Nang adumai tawno. Ayam nungaite. Adoy sero. Leiba leitaba. Chakhumda phaminok silao. Chakhumda wanglenda mathoiga phamli. Tatwan. Itay na isa. Yam nungay na leito ihaise. Ay sibo tatwan gi awaba karimata khangdaba manbrane. Nang na igi awaba khanglam lagabo. Nang na isa holise saholam gadro. Akoy tatwan sa. Yam talle. Nang wangang la ano. Ay saksa tumina dum thong lagi. Wanglendu sauri aduga mathoi da haipet sauram na su yengli. Matam khara haukre. Ngasi su wanglen megi thabak suri. Adubu ngasi wanglen na suri ba thabak asidi hawai chana yon ba natre. Ina khunba mi oi amagi gari thobani. Nongma. Ina khunba mi oi adugi car aduda. Wanglen na mathoi do hapaga chingmairong phaulakli. Mathoi du car da momonok na tonglaga. Tatwa. Imung dugi atay moigi thapakumba haidi dukan nungkal phamingai leram gadro. Laibane. Ay moigi dukan ki photlo busu chalisidi. Adudi ay gi mafama mata sinbinaba wari khra sabiyudana. Maung yengei. Wanglendo yumbugi manakta car do thawjilei. Mathoi su car mamang do tongli. Wanglendo car dagi kumlaga. Wanglena mangol da mioi khara phamduna lariba yumbuda. Ina. Ay natay masa. Kithel fawam ta thada biramge. Yumbu du magi car tongli ba mathoi da haipe yenglaga. Hoi hoi. Ado kharangana lakbiu ko tawanglen. Phani na thuna hanjarke. Ai natay masa thuna thadaramke. Nipa do mathoi da yenglira. Natraga magi car da yeng hauribra. Wanglena thoki ba maikei romda yenglaga lehawi. Tombi do matomta. Yamba wanglengi tay mase car daga tongba se phasaina. Noma matay manaw se chako batare na. Nong manini haukre wanglendo tombigi car do mayumda thawsilei. Wanglena car thawsilakpaga sana yai mado thongal da tholokpa tanja oi. Aduga wanglengi napi mathoi su wanglen halakpa ngairaga leirambasu sana yai mana ui. Magi napi sina namit khudingi mawa se halakpa ngaiduna leiribasibu. Angang na mama kaithel ka kiba halakpa ngaibaga chap hek mana sale. Sana yai do lambi rom da thoki. Wanglenda thongal da magi napi mathoi gi manakta car do khami. Sumang yaudorabasibo amuk tongki gi haral thoi. Tongdoi ni kaino. Laho dudi kakhalo. Is thong se hango dudi. Mi gi gari oirasu ai hakdang di mapu sayai kaino. Ai gi wana thorabani na. Hoi hoi. Ai thong se hanglabane kakhalo. Mathoi do car da kakhali.
Wanglen do mayumda car thousinki. Imung dani Wanglena. Car mapu inauduna Ivani chak kauri thoi. Mathoi du haraubuna loire. Yam harau itatuan. Kay namitan haisa. Yaradi haying namidang puna lau harapane. Wanglen di. Thabak mapuna chak kaubada. Magi nupi yaurak na ba hairi badu pamde. Maramdi. Mathoi. Sel thum yamna chopi. Inaw tombi do. Pakhang ni. Infal da matom da hongalaga laibane. Mi le taba yumni na. Nupi angang yaw na kuina pambalang batawag laibado. Ay di pamde. Tato na haning lido. Ay khangida. Hoy. Ay yaw dabi chathoro dudi. Nongan wagi namidang wairam ni. Wanglin da tombi ga magi mayumda insang sem saminari. Itay mado yawzar ladi fadawbani iyamba. Mi si yaw bunati. Ina. Natay mado ikay ramali. Karigi ikay duna iyamba. Mi masakang na ba haibasida mangzaba matalaiti. Giyata nupi ama changlay. Aduga. Sangkoy dagi cycle atek pa ama thanga ka putoki. Wanglena. Inaw tombi. Haibiyo iyamba. Inaw nangi sangkoy da. Sisinadaba gari macha ama khamli se. Aina yumda hanbagi sisinake. Iyamba. Yadaba gari ni. Ay semjun birage. Aduga iyambagi yumgi sisinazo. Namidang da tombi na magi car thauraga. Wanglen do mayumda thinbirakli. Wanglen na magi nupiga tombi ka masak khangna hali. Tombi na. Aigi dukal ahangba malaybane. Mado itay mada senahan si iyamba. Itay mase lemna lehen gumsi. Sandal lambi ama pibisi. Wanglen do kumpham khangde. Aduba mathoi di harau bana loire. Mathoi. Nangbu yarabo. Nanaw nipa na harisha. Iya tatuan. Dukan da phamadi. Ekhoy pulap. Angang yauraga leiba phau yarani. Taton su yumda hanadabi yarani. Mathoi da tombi da harau na yengli. Tombi su Wanglen da amuk yeng. Mathoi da amuk yeng tauraga momon nokli. Adubu Wanglen do harau bo oide. Tha ahumari phare Mathoi na tombi gi dukan phamba. Mathoi su matam kharadi magi angangani do dukan da puramlaga makhata na pukhidre. Wanglen su tombi ga loinana namit kharani gi oina arap mafam amada thabak ama punna chatminari ngai. Nong mamatay ma memi chana Wanglen da call tawri. Ibunga noi bo angangani sigi karimata khandrabro. Kaidorogi tema angang na biyawbro. Angang na di Mathoi halaktaba koire. Dukan di halaktriba Mathoi du boitema. Halakte nang kai de leige. Itema ai inaw tombi ga namit kharani gi arapada thabam chali. Tombi na yamba itema kidore haino. Natay mado dukan da dum lekhra male. Yumda halaktaba phana kuira male. Ai call amda tawke. Phone chatabaine ai nangonda call tawrakli se. Memi du phone thamki. Wanglen do wakhando manglaga gari thauri. Yamba gari do ai thaurora. Hoi. Inauna gari se amukta thaubiyo. Wanglen na Mathoi atopani pa amada chen khre haiba khangle. Wanglen Mathoi gi wakhanda angawa macha ani gi mapa ama oirenga sidi. Mathoi chen khibagi miwana kaithel fambi singi amadi hotel da cha thakwa amadi thabuk suba singi nungairaba wari ama ohele. Tha amagi matung Mathoi do mapam da lei haiba pau mapam gi mina Wanglen da pau pire. Wanglen do Mathoi gi mapam da matom ta chali. Mathoi gi mapana. Wanglen angang ani du gi khalaga Mathoi sai yumda pu haidana nangbo aina kauri bani. Nipado nangi dukan nakanda pharmacy phamba amana purambane. Namidang aingoda call tawri. Aduga namidang do namaga iga chalaga lawrubane. Lekaida aina kari hairaga mabu yumda da karam haina pusinga dawribana paba. Paba na Mathoi da sida dum thambiro. Ai so angang ani duga dum leke. Ai mabu yumda pusin mangamarai. Wanglen na Mathoi do mayumda pudana chatki. Chahi khara hokre. Wanglen su macha ani do yogli loina na mayamba sanayai ga su azoba senthok lambi amasu tawminari. Nong ma itha thajadana Mathoi do Wanglen gi mayumda mapamdagi laklami. Wanglen na Mathoi do matam kuina urudabaga asawa su hankibaga. Mayamba amadi matay manasu thembaga. Mathoi do Wanglen na amuk lokshin bire. Namidang amani Mathoi na Wanglen da. Tombi di adum loina khitrabata do. Loina khitre. Angang su thadok pa yadabaga. Tasawga tawraga
senthok marang kaina phangba thaba ama paiminari ado ngasi nongmani ni leraga tombi hoida chalusi phonga chalibra chatabra khangde mayum de hekta chasilurasi wanglen do mathoi ga nong matombi hoida chali aduba nongan baga mathoi do tombi da chelena mathoi na wanglen da kolamu toksilakle haujikti wanglen mathoi gi maramda karimata wangang laroi khankhre sanayai na pause da hapaga thise haibasu wanglen na yakhidre sanayai amadi matai mammi misu angang ani dogi khalaga mathoi bu thiba pamlaga su wanglen gi ichat yenglaga makhoi su tumina lerage khale haujikti